Почти что каждые 2-3 дня мон сое заводить карылӥсько, бензинзэ тани учкисько. Обязательно, чтоб в наличии мед луоз солэн бензинэз. Пичи Пурга ёросысь Брангуртын нырысетӥ спасатель Пётр Девятов. Со добровольной пожарной дружина кылдэм дырысен ик ёзчиез луэ. Куинь-ньыль пол пожарен нюръяськыны потано луиз ни, шуэ. Кылем арын тани этот потай черк паламы возгорание вал, коркаез спасли. Ну, сыӵе югдуръёсы со туж юртте. Именно момент возгорания, пока пожарной машинаос уг лыкто. Воргоронлы тылпуэз кыстон арбериосты дораз возьыны оскемын. Тылпу потэм дыръя ваньзэ тае Пётр Девятов УАЗиказ тыре но кулэ интые нуэ. Гуртын колонкаос дорын келлямын гидрантъёс. Соос Брангуртын вить. Отчы помпаез юнматыса ву пызье. Чапак со гидрантъёсты но мукет ву сётӥсь сӧзнэтэз эскере ёросысь нимысьтыз кылдытэм ӧри. Эскериськом пожарный гидрантъёсыз, пожарный резервуаръёсыз, естественный водоёмъёсыз, кызьы соос толйизы, шуэм выллем, пожарный гидрант ӧз пилиськы-а, солэн основаниез, стоякез затопитьтэмын ӧвӧл-а, вуэн тырмемын ӧвӧл-а, пожарный резервуаръёс пасяськемын ӧвӧл-а, вуэз кошкемын ӧвӧл-а, прудъёс, кызьы соос толъемын. Татын вулэн зӥбетэз 500 килопаскаль, со умой, но таӵе гидрантъёс котькуд гуртын ӧвӧл. Соку одно луыны кулэ резервуаръёс. Брангуртын со школа азбарын интыямын. Отчы 50 кубометр ву тэре. Пасяськемын ӧвӧл со, вуэз кошкемын ӧвӧл. Машинаен пожарный пырыны луэ, ву басьтыны луоз. Ӧрилэн ёзчиосыз умоен дунъязы школа юртлэн мурӝолысьтыз пожарной кранлэсь ужамзэ но. Таӵе сӧзнэт котькуд мер юртъёсын луыны кулэ. Ву кужмо бызе. Тылпуэн нюръяськонын со бадӟым юрттэт сётыны быгатоз. Ӵемысь тылпу потэмлэн мугез ачиз адямиен герӟаськемын. Та нуналъёсы уката ик. Гуртоос жуг-жагзэс чакласькытэк суто. Татын асьсэлэсь ужзэс нуо добровольной пожарной охраналэн ёзчиосыз. Ветлӥськом памяткаосын, профилактический уж нуиськом, валэктӥськом. Тани али противопожарный сезон кутскем бере, бекче ву мед луоз бакчаосазы, капказы, ведра, лопатка киязы мед луоз котьку но. Нош тымет дурын дасямын пирс. Озьы нимаське пожарной машиналы ву кыскон инты. Брангуртын тылпуэн нюръяськонъя сӧзнэт умой пуктэмын. Сыӵе йылпумъян лэсьтӥзы рейдлэн ёзчиосыз. Светлана Добрякова, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал.